Oye, va, otra cosa. Seguimos de la página que da todos los basura que tenemos en aparecer. Yo que le echaran un poquito de cosa negra y te la van a echar porque quieren meter un trabajo allá. ¿Tú crees más? ¿Qué? No, pero imagínate. Sí. Ah, no, la del que no se recuerda más. Donde fíjate que dejaron ahí en la corte de la máquina y una abandonada, que no estaba, pero no estaba abandonada, estaba en la casa. Se vende payuca, ¿cuánto traes? ¿Ya? ¿Cuánto es? Oye, ¿cuándo le dejaste para acá? ¿Trajiste tres? Te vas a llevar, hay 54 ahí, 3, 57, menos 17, ¿cuánto te vas a llevar? ¿Por qué hace la cara así, mami? Si todo el mundo tiene más. Espérate, va, bueno, ¿qué? Voy al baño. Bueno, tú sabes que vas al baño. Órale, para que salga de salir.